Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna special sālāk kahai exclusive interview akha yangngarumphai sāsa. Aja ithumna interesting sālāk kahaiya chānphai akha sāngarumra. Ithumna theiya, Tangkhul Naga Long wui President wui election sākhavai mi kachungkha lungsanglāk eina ot sāda leiya. Ithumna theiya, arui arui hi presidential candidates matila leida leida shāda leiya. Aja hi ithumna presidential candidate leida khalei akhali chānphai sāngarumphai sāra. Ana khiwuivang eina president hi nganingngaihao, khiwuivang president sāngaihao, kala awui ningrin khi leida ithumli, Tangkhul Naga Long wui president sālaga kathāda otram ngathangai chi ithum maisā eina mathāmeida theikhuikhavai sāsa. Aja chānphai sākida leida khalei hiwui mangā eina ithum kachungkhawui vang decision making li ithumli ngachonra da shitsanga, kala vote kasangbing vang mang maningla Varivarana mayākhami or yaruina katomkhami chi leida kalikha president khangasang sākha ithum katongkhawui akui ngasākida leida khaleina. Chiwuivang eina interview hi important sālāk kahai akhana da rimeikapta hāngngai. Arui ina iwui guest rāda khaleili introduce sāmika, welcome sākhuida ithum chānphai hi zatvākhavai sāsa. Arui hi iwui mangāli, iwui aja show hili guest sāda rāzangmihaida khalei Kuira Vareshang Zingkhai, a hi Kuireiwui einana, kala a hi kasāngkha social activist sāda ithumwui longnaowuili sharuk ngateiteidali khuilaga otram ngathara kahaina, kala longnao mang machila political background la leida lei. Matailāk eina 45 Chingai Area Unit wui NPF wui president la sādala kasāngkha matailāk eina otram ngathara kahai, yaruiwui vang sheba sāra kahai Tangkhul yarkhoka akhana. Ojā Vareshang Zingkhaili kachungkha ningshida leiya, kala nawui atam kasak kachungkha leisālala show hili rāzangmi vang ningshida leiya. Ningshi. Iniwui chānphai hi maron maronda zatvākhavai sāhaosa, matailāk eina yaruibingna theingaida khaleibing chi ina aja nali khangahān kasāngai. Rimeikapta ina ngahānkhangai hi nawui personal profile da leida khaleili kapida khalei objective pa hi ina hiwui maramli mathāmeida theingai vang ngahānngaida leiya. Nana kapida khalei Tangkhul Naga yur makaikakla chingri eina okthuida shiyan chikan kala yanza yanret ngaklaga lengshik lengrikda ngachamtham okthuirumkhavai kaji nawui objective ngasāda lei, nana presidential candidate sāda leida khalei hi. Nawui objective hi mathāmeida khamei khaimilu, ithum yaruibingna phap tāpaimeikhavai chi. Na atam kha khuimilu. Okay. Ningshihaira, Ojā Haorei. Rimeithuida ithum Tangkhul Naga Long li president wui otpam machohaira kaji hina ithum saikorali, Tangkhulnao saikorali rimeithuida aware sāngasaka. Kathā khalei jilaga, aja Tangkhul Naga Long hi hakmeithui kaji, longrei jilali ithum Tangkhulwui vanga longrei akha ngasāda, aja hina khayir thing thāda saikorali kafa khammilaga okthuida khaleiya okthot mirinna. Ina chili hāngda khalei iwui aims and objective li mataimeithuida ithum makaikakla, ithum chingri eina lengshik lengriklaga kaji kakhalat pava ngashiklaga, makai ngasakla khangashik. Okay. Kala lengrik jiakha ot akha sālala tārik rik eina phungpek khangpek eina ithum Tangkhul tuina hāngsa jiakha, hithālaga ithum ngashangrumsa, kala hi ithum ngashangrum phalungra kajiwui main objective na. Kala chili hāngda khalei panava, ithum chingri kahai, khokkha kasā langmeida ithum khalattawui khayā ngaklaga okathui kaji hina rimeithuida ina hili iwui khamataiya agenda sāda ina candidate sākida kharā hili khamataiya iwui hina kharinna. Okay. Ningshihaira Ojā Vareshang, nana nawui objective hi mathāmeida meikhaimi kahai chiva. Ara nawui objective hili rinlaga ina ngahānkhangai panava, ithum Tangkhul hili kaikaklaga leida khaleiwui mong eina leida khaleila, ithum hi, ara ithum matailāk eina khanuithotwui vang, ithum hi area area khailaga Tangkhul ngaseng seng sālala isms hi leida khalei thāda thei. Kha eina kha issues khalei, ithumwui ngaleiwui issue, ithum rot khamrali kachungkha khalei thāda thei. Kala hithāda leida khalei hili, nawui objective akha sāda leadership hi nana khuingaida khalei hi, nawui eina solution hi kathāda leisānikhala chi theingai kala, ithum khanuithotbing yaruinala machukda khalei, ithumwui CSOs bing hi leadership stability makhalei thāda thei. Matailāk eina Tangkhul Naga Longlila shokzang kaji kachungkha thei kala leadership crisis la thei kha CSOs bing hinala authoritative sālāk eina ithumwui kashok kazang hi yangsangshapdala makathei thādala theida lei. Chieina hikathā leida khalei issues hi nawui leadership alungli nana kathāda solve sāngaikhala kajila kha theingaida lei. Khawon kashon saikorana i khalattawui mipok kachi eina rākhala chi ngasharser leira, mataimeithuida. Hiwui alung hili ithum Tangkhul hi yur kachungkhanala yangkā pampama. Tangkhul kaji atam chitharan chili khanā eina tangdala nganālāka. Khipāna vaoshokkhala, mi zak chi kathākhala kaji chi nganāi. Hithāda sāda, aja thuikahai awo ayiwui atam chitharan chili, athumna khokkha kasā chiwui alungli, ot kasā saikora chili, achālakhawui atamli, Tangkhulna hi kho jiakha, kharikvana, ahupvana chili so jikahaina. Kha aja ithumwui atam hili, mataimeithuida ina hi phaningung ngasakngaida lei kho. I kaji hi, I kaji hi ithum chungnāda lei. Ism ithumli leihao. Nava kathornao da, nava rapheinao da, nava zingshonao da, nava kharaonao da kaji hi ithum hi leihaowa. Ajawui atam hili. Hikathā khalei hiwui vang eina aja longrei hi ot mangā makhuikapai akhanala da i theikhui. Kala mataimeithuida longrei hina katongkhali yangsanglaga Tangkhul jiakha Tangkhul kaji chi chilākmana. Atam akhali chance akha phaningung ngasakngai. Mahatma Gandhi na railway station akhali yaothuivālaga ana zatung zatvā kasā atam chitharan chili yarkhok kakhane hi Hindu pani, Muslim pani da vaozatsai. Chieina Mahatma Gandhi na, "Rā, rā, rā, nani khani rālu," hokhui. Sir khikhala jin, pani jilo. Tara jilo. Tara hili Hindu pani mangvāmana, Muslim pani mangvām. Tara jiakha kupaira, kaji ana kahāng chiwui vang. Pani jilo jina, pani da vaoshoka. Tākam eina, Tangkhul jiakha, ima Tangkhul jiakha, hina kupkahaina. Aja ithumli hikathā khai kazamlaga kharā hi, ithum Tangkhulnao akha sāda yangkharāli vālala, Tangkhul kajina yangngailāka. Kha ithumwui alungli khilākkhala kaji, yurchat kateinava teomeikha theira kha angayungva matheimana. Te hina maram sāda chi, ili hānglu jiakha, Tangkhul Naga Long hi khokkha sāda okthuisa jihaiakha, lengshik lengriklaga ithum okthuivāda kaphā ot chingri kahai chiwui alung chili ithum Tangkhul Naga Long hila kharewui thāda yangkā ngasak phalungra jiakha mataimeithui kaji ithumli leida khalei grassroot. Khali thānda khaleiya awungabing, kala chairman, kathānabing hina longphāngbingli coordinate sālaga, mathālāk eina sakrum kajiwui mangā china, longphāngnala, leida khalei longphāng hinala, Tangkhul Naga Long, longrei hili chichunlaga pamsi kaji ithumli khikha kakai kakakla maleisāmara kaji hi rimeithuida hi haingai ina iwui tuipong hi. Okay, ningshira. Arui chili nana teomeikha mention sāhaira, nana sāvāngaiwui akha thei chili khikhala jiakha, grassroots li thāda ithum katom khangarok, ithum khokkha kasā kaji important sālāk eina theilei kha ara nana in case athang mention sākahai thāda kalikha voters bing hina nali kapang kahai akhava, nana president akha sāda nawui vision hi TNL wui vang, or Tangkhul ahupwui vang, kathāda leimamei do, Tangkhul Naga Long hi khi sāvāngaida lei, ithum Tangkhulwui vang khi mamei kachikathā ot ngarut sāngaida lei, arui arui leida khalei Tangkhul Naga Long wuili administration li ranu, katei katei khiwuili ranu. Yes. Mathākhamei khi mamei sāngaida lei, khi mamei leida khalei issues bing kathāda solve sāngaida lei, khamathā chi kathā khuirāngaili khala chila theingai. Iwui vision hi ili hānglu jiakha rimeithuida aja ithumna chānphei sārumsa. For example, Jessami jilu. Jessami hi border area na. Lakashong Chakhesang tuila matui. Lakashong Tangkhul tuila matui pampam. Athum hi kachiwui tribe khala, khi yurchat khala kaja atam chitharan chili Tangkhulna. Okay. Asak avatvala Chakhesangla sai. Chiakha Lakashong Zingtun vak khayang atam chitharan chili, aruiwui zingshong kathā chilo. Theiva kathā chilo. Hibing hi pumeina da athumli threat kasāla lei pampamda lei. Hi ithum vang kha, Tangkhulwui vang kha, haklāk kahai setback akha. Hi ithumnala phaningung kapai kala, ithumnala hi kachi eina tangda sāvāpaini khala kachi khamachuk atamla rākahai. Lākhavak ithumwui achiva katā atam chitharan chili, foothills area hili, i mathālāk eina hili, i pheisin sāngai. Rot khamarā shokta, khongnai akha mayangtheingarokmata, maleishitheingarokmata, khon kazār kakai kakak kharā atam chitharan chili, rimeithuida raikān, raipan hi ashilāka. Yeah. Khongjaina rālala, Meiteina rālala, athumna khare sāda ngarukki kachina. Ta hibing hili Tangkhul Naga Longna aja kachi eina tangda yangsangli khala kachipa chi ithumnala teomeikha theiyara. Ina Tangkhulwui mishan khare akha sāda, Varena ili, nana Tangkhulli thanlu da ili pamkhong chili chipamsi kachivalala, seihā kasā eina ngasoda, kathāda resolve sāra khala kachipa chi i mathālāk eina i machuk kachakchakla sāra. Kathāda resolve sāra khala kachi atam chitharan chili, khi leilāk khala athumli khavāt khi leihao, khiwuivang athumli yomchipat hao, ima Naga yurna kachi theitheilaga, kala ima Tangkhulna kachi theitheilaga, khiwuivang minamhao kachipa chi ningsanglāk eina kathāna mibing chili, foothills area li leida khaleiya, khawui chairman ranu, aruiwui wungnao ranu, athumli ngasanlaga, kala organization chiwui tungli organization leida khalei, TANFO, hikathāthā hili ngasanlaga, ithum hi kathāda sāshoksi khala da ngasansi kachi, automatically chili akhava shokhaora. Chi ithumna rimeithuida priority makhami thādala theihaowa. Lākashong, ithumna pumei kachi atam chitharan chili, ithumwui Tangkhulli leida khalei, kha hi kachungkha lei border area li kasom hi. Kachithāi chi sālala ithum kachungkacha hibing hi ithum ningsangda mamasankhuitheimana, makazemkhuitheimana. Hina ithumli hakmeithui kachi, ithumli kaikak khangasak, kala hi ithumli atam kachida khanang khangasakna. Kachipava iwui yurli ina ngakra, mishan khare akha sāda ina atam kachida ina protection, yaruiwui cooperation khuilaga ina sākhangayi sāra da nganingkaka, yarkhoka akha sāda hipa hivalala deny masāpaimana. Kala hi deny masāpai phalungmara, langmeidalala, khi leikhala kachi chi ithum, kha chili phei vākarsanglaga, boundary chili ithum vānaisanglaga, chiwui leida khalei khararnaobing chili thotchanlaga kathāda leisākhala chi ngahān khangathing darkar sai. Chithāda sāda, ili mishan khare akha sāda hi chisinsi kachi mathālāk eina ngahānkhuilaga, khamathā apong, khanini party wui vang kachipana kathāda sāra kachi chi machuklaga, amicable solution akhava i phālākra kachi. Okay. Ina hāngngai. Okay, ningshira ojā nawui vision, nana maisai eina hāngkahai chi. Arui ina akha theikhangai akha hi khikhala jiakha ithum Tangkhul Naga Longwui administration hili, ithum mi kachungkhana matheikhavā or aware makasāwui vang eina confusion leikahaila khalei lei chi khikhala jiakha example sāda Tangkhul Naga Longna, for example, sāwui rate sākhami kathā ngavai. Ithumwui taxi wui rate sākhami kathā ngavā. Thākha administration kateili kateokha coalition khalei kathā khalei, example ADC kathāwuili. Thāda yaruili pukhangpa kateokha khalei thāda thei. Chieina, Tangkhul Naga Longwui kachangkhatta administration hi, or kathāda powers and functions hi kathāda ngayarlaga leilakha phānikhala yang kaji yaruina kha theingai chino, ara rating kateiteida shokhaida confusions kateokha leikahai. Chieina kaikhana da Tangkhul Naga Longna hi zangramla kajila teokhala leida lei kaikhana. Chieina nawui kaphaningli hikathā hila, Tangkhul Naga Longna sākhangayi akha kachi masālala khim thamlei chi leikha. Ithum hikathā yarui pan hi mathāmeida okthuivāpai khavai hi nawuili solution chi kathāda leisāra do chi pongli. Ningshira. Ili hānglu jiakha hipa hi ithumna pungapa khavai kachungkhala maleimana. Khiwui vang khala jilaga Tangkhul Naga Longwui mishan khare akha ngasāra jiakha rimeithuida awui kala awui sakrummabing hi riyan chi, riyan chili Bible akha sāda ngavamtitlaga, riyanna makhamayā chili ithum masāpaimana. Riyan china provision miphalungda, hi eina tangda singpai jiakha, chipa chi work out sāpai. Kha, kashanga pava, ithum riyan hina khamataina. Ithumwui alungli aja mei, teomeikha, hikathā hi kharā hi, mataimeithuida, ithumwui shiyan chikan, yanzā, yanret, kala customary law kaji hi ngavai. Chithāhaokida hi mathālāk eina mapāyang kazakzak akha, kala kapimi kahai, chichimi kahai chili makānlaga shokhaiakha pheingaphokpailāka, kala khon kazā rāpailāka. Chieina ili hānglu jiakha, iva, iwui part liva, iva riyan chili Vareshinaona Bible wui aman kasak kakhui thāda, ina kāsi kachi. Ili yaruina kapang kāmida, ili leishida shinon kāmisi kachi. Riyan hili pheisin sālaga. Okay. Sākapai saikora sāra, riyanna provision na mila, chipa chi khaniniwui party wuili kathāda sākha mayāpairakhala, akhali ning masāzingrok, akhalila ning makatat ngasakngarokla, hi Tangkhul katongkhawui phākhavai kasem akha sāhaoda, kasemwui alung hili atam zanga, kathālala, ithum kaphā sāsa jilala, zakkashi zangsa jilala, ithum wuklungli khaleina. Chithāda sāda, leikhalonna pingranu, sāshimwui ranu, khai khayorla riranu, kachikathā permit kasinga agency ranu, ithum hi mathālāk eina longrei hiwui khayā kasāda, ngarakchak kahai, mi kahai, riyan chiwui athishurda sāsi kachi, puikhangpam leilapai da i shitsanga. Okay. Ningshi, ngarakrik eina, mathālāk eina nana theikhavā share sāmi kahai chiwui vang. Arui theingai akhanava ithum ajawui election hiwui eina, yes, President kathar rāhaora. Ara hili ngasunlaga, I mean, ngasolaga ithum otsak ngarumvāhaokida leida khaleina. Ara khamatakhava Manipur li okthui ngarumda leihaokida, kala ithum Tangkhulnaobing Manipur li leihaokida ithum hi complex sālāk eina thei. Chiakha khikhala jiakhava ithum hi achākumwui incidents li base sāhaoga, khongjai eina Kuki rai sāda khalei hili, sorry, khongjai eina Meitei rai sāda khalei hili, ithumlila indirectly affect sāda khalei leilākda lei. Kala athang nanla teomeikha mention sāhaira, Poumai kathāwui ithumwui village issue chila kha leihaira. Ithum Naga sing sing sāla Naganao, Nagaland li kapam, Myanmar li kapam leihaira. Ishi Tangkhul as a community, ithum hi kathāda ayarwui, ayarli leida khaleibing, ishi outside our community mibingli relationship hi kathāda maintain sākha phāra do, ithumwui vang khina phāmeithuira do chi kha theingai. Ara yaruina teokha khararchan kasā khikhala jiakha ithumwui kathānabing hiva ara corrupt sāsera, sāserai te kaji hi leida lei. Kala principle leilaga, integrity leilaga, ithum Tangkhul vang mamachukla, kha kachichāwui selfish interest wui vang eina thanthuihaowa te, office misuse sāhaowa te kaji concept, mindset leida lei ko kaikhana. Chieina, nawui ningchukli, ithum Tangkhulnao akha sāda, Manipur li ranu, Naga wung sengsengli ranu, ithum kathāda leiran do, ithum jatyur kateibing hili kathāda kachikathā relation leilaga okthuiran do chi kha theingai. Iwui theikakhuiliva hipa hi ithum mataimeithuida Khongjai ranu, Meiteili ranu, khangama atam chitharan chili athum khalatta phap matātheimada, ser kacham ngaroklaga chili chong kapam atam chitharan chili ithum khongnailui sāya kasāda rimeithuida khilāk khala da matheiranglaga neutrality maintain kasā darkar sai. Okay. Kakhaneli ithum lākashong Southern Nagas chihaosing. Leida khalei Anal ranu, Maram ranu, Bumei ranu, Mao ranu, hibing hili atam atamli hikathā shokhaira kaji atam chitharan chili heng sāda tot tot eina sāreng phu khamathā thāda mavāyongsangla, ithumwui kakharupa, ithumna chukmachilaga ngachampaiki kaji khikhala kaji ithum coordination, mishan khare eina ithum mishan khare phaongaroklaga, president eina president phaongaroklaga, awui council bingla khararchan sālaga ithum kathālāksi khala kajipa chi rimeithuida coordinate sālaga sāsi kajivalala ithum hi puikhangpa kachungkha marāmara. Lākashong ame, atam akhali khalattawui tongkhavai kala sinā lupā lanli kakharom thādala theikhavā leisāra. Kachi ili hānglu jiakha yarui ithumbingna ngasharki kaji akha lei. Ithumna leida khalei ithumwui khararnaobing, kathānabing, Tangkhulli athumna thānlaga ot kasā saikorali zatda khalei, shongza ngakhuida khalei atam hitharan hili, ithumnala, athumna thānda khalei hi khiwui vang khala kaji chi, ithum ruichumnao akha sāda chukkhamachi darkar sai. Heng sāda kathānana da iwui vang tongkhavai leiya da ana kasā atam chitharan chili, ithumnala machuk machulākla vāman kahai kachungkha lei, chi kathānapāwui kashoila maningsāmara. Lākashong, kathānapā chinala khangazan theilala, khavāt theilala, ina hi eina suiakha, ina hi eina iwui vang ana phayit mikhavai jiakhalala, a sāra kaji, khangazan chi theitheilaga, namshanlaga kasāla leisāpai. Chithāda sāhaokida, ajawui leingapha hili, ajawui okthot mirin hili, ithum ningasharra kajipava, ithumwui alungli hakmeithui kaji, kala sipaimeithui kaji, haklāk kahai implication akha lei. Ithum hi sinā lupā lan kaji hili ningasharra. Sinā lupā lan hili maningasharthura jiakha, iwui mashun eina tangda, iwui yur eina tangdala akhama lo kapai leihaowa. China hipa hi ithumna khararnaobinglila atam akhali direct ithum maphenngaimana. Kala ithum leida khalei ithum prajabingnala shākashi machuklaga, ojā, amei, nawui hi mamashungthumahai, nawui hila ngawuida leimahai kajipa ithumpana mashungmiki kaji mahutli ringkaphā sāda, tot tot sāda ithumpana chi, ana chukkhamaja chi ithumnala thāda welcome kasā thāda, awui chukmajada khalei idea pa chi subscribe kasā thāda vāthuihaowa. Hinana da iya thāda shānkhuiya. Okay. Ningshi ojā, arui chi nana important sālāk kahai point akha hāngsangda lei chiya, pheisā, lan hiwui pong hili. Chieina i hili rinlaga akha ngahānngaida lei. Ithum hi, yes, Tangkhul community hili khayang chitharan, election kharā hili, election, be it arui Indian electoral politics wui ranu, election wui ranu, ithum ara CSOs wui hila zangzang chilaga pheisā kachungkha involve sāda khalei da theishāda leiya. Eina khamataiya akha, yes, achon hangchang MP election kopaira hilila lan kachungkha involve sāngarokda lei kaji shai. Candidate wui ranu, party wui ranu, individuals bing wui ranu pheisā heisanglaga vote khalo kathā kaji hi kachungkha shai. Kayākha mashung mamashungla matheithura, kha hiwui corrupt practices hina ithumwui mingning kakapang hili kachungkha sāzaida theikhui shākhui. Kha ajawui Tangkhul Naga Long election, president wui election hilila hikathā leihaowaite kaji mi kaikhana khararchan sāda lei. Kachikathā khipā khipākhala matheithura, kha ithum hi lan eina ithum hi vote lokhuilapai kajiwui ningchuk hila leida lei, khalo, loda lei kha malokhala matheithura. Kha chikathā kalikha involve sāsāda leisi chiva ithumwui mingning kakapang hi mashung sārala or nali jihaosei. Mibingna nalila chu vote sangmira, pheisā milu kaji tharan, nawui principle hi kathā leikhala chila theingai. Kala pheisā involve sākha election kasāwui disadvantages bing hi kachungkha leida shānkhui. Kha nawui kaphaningli aja election la hikathā involve sāda leirala, sāda leila, sāda leikha ithum kathāda masāngasaksi, kala nawui stand hi kathāda leili chila kha share sāmilu. Ili hānglu jiakha rimeithuida ithum Tangkhul Naga Long TNL wui hi ina rimeithuida hāngke, Indian politics vak mavāranglakha. Yeah. Mishan khare kakapang hili, mikumo akha sāhaoda iva candidate akha sāda chukmajalaga kāngaihaokida. Ina chukmajada khalei ina kharin chi sāshokngaihaokida. As, da khi sārakhala kaji chukkhamaja, i thāda chukkhamaja leisāra. Kha hāngkhangaipanava, khanmet kachit hi franchise sāki kaji mibing, voting rights khaleibing hi, hibing hina shākashi chukmajara ili hānglu jiakha. Chi athumwui pāngli kachungkha lei. Iwui mashun hi kachikathā candidate akhana lokhuihaokida sāda leiakha, mature sākahai khararnao akha, i mayārakha mamayārakhala kaji chi awui tungli lei. Kala chikathā ningchuk chili lupā eina yorzālaga Tangkhulwui mishan khare chili kapangra jiakha, ana kapangda khalei leader pa chi kachili khaningda maphongmara. Iwui theikakhuili. China candidate bingvalila kāngaihaokida, athumna sāda khalei chi, athumna poda khalei chili kuikazālala maleilala, wuklungli chāri tālaga, wuklungli sifulāk eina athum pamlaga sākhamila shokpai. Kha chi ili hānglu kaja atam chitharan chili, rimeithuida leader pa china mahaophokranglakha, chikathā sāsāsi kaji chi kho. Chikathā leisāhaosi kajiya, voting rights khaleibing, mi nganingbing china corruption introduce haokaphokna kajili i rimeithuida chi kahāng china i mayonmara da khui. Lākashong ithumwui Indian politics li yangkhavā atam chitharan chili, ili hānglu jisi kaji, sarkarna mi hi mapung phāya, mashun makhui chukmaja theilaga, hibing hi vote sangranna, ali miranna da khakshokmi kahai khanmet hili sakta makakhui. Sakta makakhui chiwui vang aja ithumwui alungli puikhangpa kachungkha rāda leida. Chānjamwui tui sāhaowa kajila maning ko. Kala kashokla shokpai ko. I hi MP akha, MLA akhawui candidate akha ngasāsāsi kaja question pana va, crore 340 ili sāshimānhailaga, i lupā chi kahānchinlaga, chikha ningtonglāk eina iwui constituency kala iwui prajabing vang chukmajara khala kaji rimeithuida question hi arise sāi. Kakhaneli, ithumna mamalaiphalungki kaji akha lei. Aja MLA, minister sāda khalei katongali lupāva sorkhangsai khuizākahai atam chitharan chili, ana kapo atam chili masākhami tharan, aya chonthanga campaign li thāda matuihai. Oh, ai thāda promise sāhai da kachungkha athumli cheikharuilaga matui. Lākashongva leida khalei voters bingna lupā shaimikahai, zāmikahaiva maphaningungra kute, miwui khayon chimang phāpam haowa. Chikathā chi leihaokida aja ithum hi matailāk eina ithumwui politician bing, leimungwar chili, leimungwarbing hi ithum mathālāk eina mangasun kapai apong leihaowa, ili hānglu jiakha. Okay. Hina khala jilaga rimeithuida tharchāri eina ina yaruiwui vang khi sāni khala kajipa chi mahaophokranglaga rimeithuida pāng china rihaowa. Ili hānglu jisi kaji, ina aja Tangkhul Naga Longwui mishan khare akha sāda ina rāda khalei, kala ina contest sāda khalei hiya rimeithuida ina Tangkhul Naga Longwui vang khi sāmisi khala kajipa chi i chukmajilaga kharāna. Okay. Tangkhul Naga Longwui eina i khi samphangsi khala da machukmajilākmana. Da i hithāda hāngngai. Okay, okay. Mathālāk kahai sentence, mathālāk kahai statement eina kupsang arui shinawui chi khamathā tuina. Nana Tangkhul Naga Long khi sāmipai kajiwui eina rāzangda lei. Tangkhul Naga Longna nali khi sāmipai or nana khi sākhuira kajipa eina maningla chi mathālāk kahai statement akha sālu ja. Arui chili nana kachungkha hānghaira ithumwui lanna ithumli katharan pheisāna, lupāna ithumli thāda manipulate sāpai khala chi chili. Ara hili kateibing hi ini chānphei hi ara next level eina kāngaisina nawui maramli kha ungngaida lei. Ara candidate hi mati leida leihaokida yarui mathālāk eina vote sangkida khaleibingna scrutiny sākhuda leira, athumna khipāli sangsi khala, kachipāna chāmei leikhala kajipa chi kachungkha yangda leira. Ara nawui maramli athumnala katheingaila leisāra. Kala yes, hishong shong eina athumna kathei sālāk teokha leisālapai. Mathālāk eina arui nawui as a person, as an individual nawuili khamathālāk shilao chungkha leisālapai. Kala hili khamathā khavānava, ara athang ina teomeikha mention sākahaila na social activism kachungkha sārāhaira. Both ithum CSO li ranu, arui Indian politics li ranu, chila zangrāhaira. Arui mina teomeikha theingaida khalei khikhala jiakhava, leadership role hili, top post hili, na matailāk eina ithumwui CSO subing hili chiwui experience maleimeida ishi Tangkhul Naga Long or Tangkhul mishan kharewui hi mathānthei sānikhala kaji teomeikha question sāda lei. Chieina nawuili khi leadership quality kathāda leida yaruina nali vote sangsi do? Na khiwui vang eina nali vote hi sangmingi do kaji katheingai jina. Ara yarui hi kaphā kashi hi compare kasā atamla rāhaokida matailāk eina longnao kahaka kahi or ithumwui, be it student union ranu, ithumwui CSO katei ranu, leadership post chili kapam eina katei hi, katei chi kaikha mention sāda leiya. Yes. Arui khayang chitharan 45 Chingai Assembly Constituency wui NPF unit va president va sāhaira Indian politics vākpali. CSO vākli chi makhalei thāda theokida masārar sānikhala chi kaikhana machukda khaleina. Yes. Yeah. Laga kasāng khare hi Tangkhul Naga Long hi khayang chitharan seniors bingna kasāsā sāda thei. Zingkumli kajina seniority hi, not by experience. Ithum hi zingkum eina yangzārhaokida kha, ya nawui zing hili khayang chitharan 49 years eina zangli nawui profile hili. Chieina kaikhanala zingkumlila yangkha khanganuina kajila question la sāda lei ko. Chieina hikathā hi yaruili clarify sāmi sāngai nawui shong eina, kathāda na defend sāngai or kathāda answer sāngai na khalattawui vang, of course, sotmasāokhuilu kaji maning ko, kha yaruina theingaida khalei chili nana kathāda response sāngaikhala kaji chi atam kha khuimilu. Okay. I interesting sālāka question pa hi. I hi zingkum 25 yaruiwui otram ngathārhaira, activist akha sāda. Okay. Hiwui alung hili ina theikakhui teomeikha lei. Kali vāthaokhala, Kathāda masāshokpaithukhala? Khiwui vang kachi ilila question sāi. Kha saikora hi machukyanglaga, teomeikha iwuili answer lei. Hi eina tangda hithāda sākha, hi sāshokpaira. Kala hipa hivalala, iwui vangvalala, new face maningmana. Iwui vang kathar maningmana, kajipa inala machukkhui. Kajipava 25 years hivalala ili hānglu jiakha more than two decades here. Yeah. Kapai maningmana mi akhawui okthot mirin hilivalala, mirin tangkhai kathāna, mok kapainaoli ithumna chānsamsi kaji. Thāda sāda aja Tangkhul Naga Longwui ranu, kachikathāwui ranu, teomeikha kashoi khalak kala panda khalei hi i thei, iwui vakli hānglu jiakha ili shitkasang, doubt maleingasakngaimana, ili doubt masāngasakngaimana. Khiwui vang khala jilaga iwui zatda khalei shongza hili, ila i khalatta seihā sākazakzaklaga iwui size theilaga rākazangna da i khuira. Number two, nganuikhana, rarkhana hi kachungkha leisāra, kachikathāna matuira. Tandak ngavai, ili hānglu kaji atam chitharan chili. Kakashunga apam, ithumna ngaheo khavā atam chitharan chili, 40 years hi kachungana Prime Minister la phunghaira. No? Kala kahaka chishinrana otpam kachungkha lei, wo hi majilala ithum katongkhana theida khaleina. Te zingkum 49 years hivalala ili hānglu jiakha iwui party va manganuinamana jira. Kajipava ithumwui alungli kachungkha ngavai. Aja okthuida khalei hiwui alungli akhama khi shokra khala da matheimana, okathui hi Varivarana tekmateilāk eina semmihaisālala, miyur hina mamathāthu kida, khongnai luisaiwui eina katharan ngaponra, katharan sāra kaji hi ithumli leipampam. Hi yangkhavā atam chitharan chiliva, ina chukmachilaga, chikathā otshot kharā atam chitharan chili okathui hina ithumli yangki kajipava, awui physical presence leishapra kha maleishapra khala da ithumli chukhamaja atam chitharan chili i leishapra, i doubt maleimana. I pingshap, pangshap, malaoshap eina leida khalei atam hitharan otram ngathira. Kala ithumwui Bible li hāngi kajipava, ithum mahoshapla yaron ngalā hiya okathui machi, okathui kahor kaji chi, chili kahāngna ili hānglu jiakha, iwui yangkhui kahai atam chitharan chili ina kayākha chukmachi mangmada, ina kayākha sāngai mangmada, i physically weak sāakha, i mentally weak sāpampam haora. Mental weak sāakhalala, i action pura weak sāhaoki kajina. Te iwui assumption li, hili, hi hāng kajina, khararnao kachikathāli oppose kasāla maninglākmana. Kha hi fact na. Arui chānjam tui ina hāngke. Tangkhul eina Meitei hi rot marat ngarokta, mishan khare hi apam chili makharam sāpaithura, nawui miyurli hithāhaira, na darkar sāi jisi kaji. Chānjam tui ko, rarlāk kahai mibing chili ngayā ting chukmajingse akashi, pung 10 kha pung 12 li ojā thuilu, masāpaithura. Nawui miyurli chipat haira, nawui ngalei kupki jihaira, na chili makharam sāpaimara, da rāhāngsi kaji. Awui position chi a zatki kajiwui position eina leikha maningkha mazatkharawui position eina leikhala kajipala ithumna question sāpai. Chithāda chi ngarai kachā eina arui ithum zingkum 49 years zatda khalei hili, ili hānglu jiakha ili nganuinai da makhuingasakngaimana, hi malingshap, mahoshap atamna. Zingkum iwui theikakhuili hāngra, zingkum 65 to 70 kahai kha ili hānglu jiakha, ina sāngai mangmada, i khikhala tekhamatei masāshokrar kaji i shitsang. Lākashong ara, naomeithuida ili khiwui vang eina vote sangngasakngai khala jiakha, i hi atam kashikha mang sālala, ina thānda khalei apam chili, i mathālāk eina thānkhui. I khalatta confident leilāk eina, ina sākashap sālaga, ina kakai kakak khikhalila zanglaga rākahai maleimana. Ina aja zatda khalei chila chimana. Tangkhulwui vang, hikathā atam hili, athang hāngkahai thāla, khokkha kasā, kala ithum tharzari eina otram khangatha mashun chili pheisin sālaga, riyan china Bible la kasāda khuilaga, ina zatra langmeida, i hi doubt maleingasakngaimana kajipava, tharāshi chukmachilaga, seihā sākazak zaklaga i zatda khaleina. Kala Tangkhulwui vang ina kahāng thāla, iwui maximum effort sanglaga, kachi eina tangda ina sāvāshapra khala chi, i commitment leichaolaga, i aja khanganing sāhaoda, ili thāda arui atam hitharan hili malingshapda leilaga, pingshapda leilaga, ili vote sangmida, ili shinon kāmisi chi, i ot mangā khuilākra kaji ina yarui saikorali i assure sāngai. Okay. Ningshire nana genuine sālāk eina yaruili sāda tharmi kahai kala hāngchithei kahai chi. Ningshi aruina khanao sāda akha ngahānngai, in case kalikha election hili nali elect masāthulu, kalāshilāk eina arui candidate kateibing akha hi kaosi chiva. Athum eina, athum leadership wui alung chili, nawui shong eina, khi role eina, Tangkhul kasem hili or Tangkhul Naga Long kasem hili, nawui shong eina kachikathā leisāra or nali elect sāhaosi chiva, leida khalei athum candidate kateibing hina, nathum ot sāngarumkapai apong leisārala? Hila yaruila theingaida khalei, kachungkha thākle jiakhava, ithumwui election kasā chitharan, candidate ngatengrok haokida mi hi ngatengrok serlaga, kachichā katomrok hao, kakāpa chi awui mimangli ot sāngarumhaila khalei kahaina. Chieina hikathāli ithumwui leaders bing hi mapung phārarmana kajila kachungkha lei jina. Kachichā mang kasā thuida, kachichā mimang eina ot sāngarumhaokida, kala opposition chungnangrok haokida, ngakhunta khavai khet-khetwui kajila kachungkha shai. Chieina kalikha kākha or makālala, nawui principle li, nawui ningchukli, kathāda leido candidates, fellow candidates bing eina ot sāngarumkapaibing hi kajila kha theingai. Ina athang hāngkahai thāla, ina rimeithuida ima Tangkhulwui vang, ina khi sāmipai khala, ina kachi eina tangda sāshapra khala da commitment milaga kharā sāhao. Tangkhul Naga Longwui eina ina khi tongkapai leikhala da chukmachilaga kharā maningthumo. Chiwui vang eina ina makāsālala, ili Varena pamkhong chi machikāsālala, town maleipaimana. Yeah. I Tangkhulnao akha sāda, akhamala Tangkhulnao i, ajala Tangkhulnao, ayala Tangkhulnao sāsā pampam. Kakā a chili iwui kashak cooperation mira. Mavākashung mungkashunglila i khalatta vālaga, taosei, ojāsei, iva hithāda sāngasakngai kho, kajipa chi, iva athumli cooperation, full maximum cooperation milaga iva ot sāra. Or ina kasālala, kachikathā ivānao, kachikathā candidate bing makāmada khalei, aja shokda khalei, arui khikhala yaruiwui mahut sāda ina nganingra kajibing chili i deny masālākmara. Khiwuivang khala jilaga, a mazangakha imang ot masāpaimana. A chi darkar sāhaowa, athang ina kahāng thāla, i machila ithum. Chieina ithum saikora ningkhawui alungli ngacham thammeina ithum kakāpa chila, makakāpala, ithumwui alungli khikha yangshat maleila, leikashi chiwui alungli ithum ot sāsi chi kachangkhat athei matheira. Kajipa valala, election hili second position maleimana. Right. Kakāpa chi kākahailāka. Ta makakābing chi kali vāhaokida. Tangkhulwui vang kākha otram ngathāla, makākha otram mangathāmala, chila masāpaimana. Tangkhulwui vang i otram ngathāra da chongshok sāhaokida. Kālala, makālala, kakā chili katomra, makālala, kālala, kajiwui ningphanin hi maleila, Tangkhul lengshik lengriklaga, ningkha eina, ngacham tham eina, khokkha kasāwui alungli, achāwo ayina haimikahai ithumwui khayā chi ngaklaga iva ot sāngarumngai i kāsi kaji. Okay. Okay. Ringphālāk kahai tuina. Mikaikhava, yes, makāthuakha kathāda sheikhut sikhala kajiwui kaphaning leihaowa kaji mikaina question sāhaokida chi nawui opinion kathāli khala da khangahānna, ningshire. Ojā Shang, ini khararchan sāda kachungkha theikhangai chānphai sāngarumhaira. Thank you, thank you. And then ithumna doubt leikasā, confusion leikasāla kachungkha clarify sāmihaira da shitsanga. Nawui vang eina nawui kashok kazang experience la nana theikhavai kachungkha share sāhaira. Iniwui chānphai hi kupsangpaimei khavai, okay, ina nali khanaowa sāda closing remark mikhavai matailāk eina ithum Tangkhulnao, Tangkhul ashangvali address hāngsakngaida lei. Kala, yes, nana voters bingli address hāngngai khala sālu, nana Tangkhulnaoli khi chānpao mingai khala kaji chi. Khanaowa sāda nana closing remark sāda chānpao hi khami mila. Ningshi, leikashiya ima Tangkhulwui richumnaobing. Ina khanaowa sāda nathumli pokhangai, kala nathumli hāngchiphun khangai pava, i hi ningkhamong maleilākalu, seihā sākazak zaklaga Vareshinao akha sāda, Tangkhulwui vang chikatra da, Tangkhulwui vang otram ngathara da, katharing maleilākla, nganingkakahai yarkhok akha sāda, ina tangpat eina, tharchātri eina, mashun chili, ina pheisin sālaga Tangkhul hi tharmeikharda, nathumwui cooperation china ina semra, nathumna ili katommida, ili chipammida, ili shinonlaga mishan khare hi sāsāsi kajiya, sāngasaksāsi kajiya, nathumli atam kachida, nathumwui cooperation, nathumwui kakatom chi aruimang maningla election kuphailaga khanao eina tangda ithum saikora semrumra, na mazangla, i mazangla masempaimanei kajiwui ningchuk ningphanin hi eina saikorali hikathā aman kasaka Longrei hiwui mishan khare kakapang hili chukmaja kazak zaklaga khipāna khi sākha phārakhala, khipāna phungrakha, Tangkhul hi chingrakhala kaji chi seihā sākazak zaklaga, Vareshinao akha sāda kapangkakhui kajipa chi ithum ma Varivarāwui pāngli khaleine. Kha Vareshinao akha sāda na inala seihā sākazak zaklaga mashun chiwui alungli vote nammisi kajiya, kapangkakhui Varivarāna ningyāng khaung chi chikathā chili leihaoda kapangkakhui kaji chila chili shoklapai kala hiya wungnao khuishok khuizang hivalala Varivarāwui pāngli khalei sāhaokida seihā kasā eina ngasoda ruichumnao saikorali ili leishimida, shitsangmida, ili chihānmida, kha katommilāklu kaji hi Tangkhul ruichumnao saikorali ina hāngchiphundalei. Okay. Okay. Ningshire, Ojā Shang, nawui sakkhamataiya atam ithum viewers bing Tangkhulnao katongali rāngarummi kahai chiwui vang. Kala nana aja aman kasak tui kachungkha ithumli share la sāhaire. Ningshi changkhatte, nana zatvākida khalei nawui ot ngā saikora Varivarāna somida khamahai ngasāranu. Kala yes, yaruina leishimida kala Varivarāna lumashan leina somida nana Tangkhul mishan khare ngasākha, chila best wishes mida leiye. Ithum Tangkhul ahup vang otram ngathārlākra kaji shitkasang kachihān leida leiye. Definitely, yeah, definitely. Best wishes miluishitda lei ko. Ningshi. Ningshire kala aja episode hi yangrummi kahaiya Tangkhulnaobing ithum katongalila kachungkha ningshire. Aja Ojā Reishang Zingkhai, presidential candidate, Tangkhul Naga Long wui election hiwui candidate akha leida khaleili ini khararchan kachungkha sāhaira arui. Chānphai sāngarum kahai hili ithumna theikhui khangai leida khalei, ithumna theikhangayibing kachungkhala hāngmihaire. Matailāk eina vote sangkida khalei ramwui mingninbing, nathumwui vang important sālāk kahaiya message la kachungkha mimihaire da shitsange. Khamatai hi nathumwui pāngli leida khaleine, kha khawui eina, i khawui mingningne da rāsangkida khalei, vote sangkida khaleibingli hithāda appeal sāngaiye. Nathumna aja election hili vote sangkida khalei hi Tangkhulwui future wui vang sangkida khaleine. Chiwui eina nathum hi machuk kazakzaklaga, kachichāwui mashun, kachichāwui principle, integrity leilaga vote hi rāsangsakngaiye. Yes, chānphai aja sākahaiwui chili akha point out sāngai chiya khikhala jiakha ithumwui pheisā lan involve sākahai chitharan, iwui mashun, nawui mashun yorzākahai chitharan, kathāna, khamathā kathāna kakapang shoipaishinde kaji ithum ning kakharik lei. Chiwui eina kachichāna machuk zakzaka kala Varivarāli seihā sāzakzaka ithum Tangkhulnaowui mingnin khare hi, ithumwui Tangkhul Naga Longwui president kapangkida leida khalei hi machuk zakzaklaga sangsakngai ko. Khararthotbingna sangrai kachungkha hi vote hi, kha khamataiva ithum khanuithot vangla phaningmilu, ithumwui future ko, future hi ithum okthuingarumkida khalei, arui president hila ithum khanuithot leilei ko, ithum vangla machukmilaga, cho, hikathā president hi Tangkhul Naga Longli darkar sāda lei ko kaji chi machuk zakzaklaga vote hi sangmingasakngaiye. Vote sangda khalei hi nawui vangmang maning ko, ithum Tangkhulnao katongawui vangne, ithum Naga katongawui vangne chieina aja election hili nawui fullest, best milaga mathālāk eina participate sāsa, ithum lanli, katei kateiwui involvement li, ithum corrupt masāhaila mashungrik eina zangsa kaji chi hāngngai, kala Tangkhulnao katongali thā hāngngai kajiya, ithum Tangkhul Naga Longwui president kapangkida khalei hi important sālāk kahai ko, MLAs kakapangli or MP kakapangli ithumna ningkasangli langmeida Tangkhul Naga Longwui president kakapang hili ningsangki kajine chi i hāngngai. Maramva hi Tangkhul katongawui akuine hiva hi. Chieina ithum ningsanglāk eina ithum participate sākhavai sāsa, mingning, kha kha mingningna vote sangkida leida khalei hilila ithumna khararchan sālaga mashungrik eina sangkhavai chi chi ithum sālāksa, ithum katongawui role chi sāda khuilāksa kaji chi khanao sāda message mingaine. Ningshire ithum saikorali, next episode li ithum samphangserluishitsa. Ningshire.